Fitauli o tulanga nei le ngai e te tauno o le lei o ngatasi le lei o tato generating capacity mal tato network ava pela ye se fa fitauli fo e tupu mal tato network e ono a fie fule ti se ni so ba ngo le tunu ahora ma fila le di ma fie ti se le mo ma di pase ya a fa pasende tu se lima e tol se fulu wa ya le ti se lo na mi le tunu tol se fulu me kawaki e eu polua ia ai 5 megawaki e maua mai le vanga le ia tu sala se me o tos pase a 5 la le mo mai i tato wa fi ana fu so talu ma manono ia beta le fama ona fatia mo ai le tu la to ai to la so le ti se afa pop fatasia le pe fa pe sa o le 5 le ona ausia lo se vanga po se me o tos fu 2 megawaki ia ona whaangale o le tolu megawaki vo ile o le tolu sefulu megawaki mo le timanta le atu ia e rise vai le silua mo vaenga mo mia pea o la la ia la no fatia la le tise rise sa le le aula lo fi sa le ma ko tu ngara le mo ia isba la mona folia atu man pe alu fi le ti wo le ise le fa lo ona to fo fila i tu la ma fare tolo le tise ia pe o tu la to bona na matu tal sanga nei le 5 ina ia isinga fa le o fu le mo waso le office city o le pulenga o le fala tonga le malosi fa e le tise le fionga fa umui yese to i moana i le feilo inga ma le vasenga tu stala wa fa ilo le pepo fa asala longa mai le office o ngā luenga la veai i teimi o fa vlewe fa fu se i matu ia o le astona ina te neina taunu ma ia isi afi e le tise e atoa i ai le 5 o afi o lo lisi ai se fa matalanga la tamai e wala o viso o ta inga a le fa laptonga le malosi tau e le tise le po na po wa fa ilo ma iai o lo talia le taunu ai o le isi va o lo au ma iai mea fa inga luenga mo o mia mo le so tanga ma le fa o laina o ia afi e le tise o le tala la tamai ngā luenga o lo fa au nei mo le ave se o suau ma isi o tau ta ona mai le manuao o le mano wanui e peo na ngoto unga i o ngā sami i sau te uponu wa fa ilo ele li officer sini o le fita o le pui ngā New Zealand o Commodore Andrew Brown le fa au peo na sa idi a upenga ma utu tau o le manuao e se au mauru po divers ai o isi utu tau ma a upenga peo la au malosi wa uma na ave sea ma ua toe fafo i atu i New Zealand ma o se vaalele o le fita New Zealand na whaia lea ngā wenga o whaali ai e lea officer sini o le fita o le pui ngā lea malo o le aiai nisi o na whailo inga ma sui o le tātou malo i se vai aso o iluma e whaataletala no ai pere nei mata upu le manuao ma nisi la sanga au iluma o lo whaawau na sueina le tūlanga saunga le mua le suasami e le no whanga suenga whaasai nisi a Samoa le Sros ma o lea ngā ruenga o whaia nei ta i masina ma ua le o toi pei o le tūlanga le whaatino ai ina ua fitu a ngoto le manuao ia o ke topo le tausanga le te nei o le sauninga i lalo le watitele ia pia e whaamanatu ai fita na mali liu le taua le Anzac Day le epa utonu le aso luas fulimo le masina nei o Aperila o whaamoe a wai Commodore Andrew Brown ma nisi o sui o le fita o le malo New Zealand o lo ilo tātu o tino. O le ua mai a whaalawi lo ole ulua i whinga whaavaya le tātu malo mo le pui o sori ngā tū la fono ma o se teimi mua le tala whaasalo pito le tātou malo tuto tasi, wa fausi ai lea whainga whaavae, i le manu lautia le malo ia maua lo tātou o tunu, ma o tātou tanga tānu uma se Samoa saunga le mu, e soi fua fia ma o lai. O le tai o le malo le tamai te ipāne miena ia whaalawi loa, le whainga whaavae le nei se sauninga i le whainga o le vai aso uma vai, na whaia le ofisa tūtu tonu, o le mtanga ruenga o whaamasinonga, ma le whaafoe ina o mata upu tau whaamasinonga. Whaalia le saunuanga le pāle mia a saunga le mu, ma soi fua fia o tātou tangata, e tu sai o le manulau tia o le whainga whaavae. O le a whapena o le tō sina mai tangata mai whafo, e asia si mai ma whaatuina pi sinisi, ma ala manuia, a wale una ia o le tamau a inga o le tātou tano. Mai la lango whaatasi lea ma le whaamua le malo, o loo whailoi le te ialo le ati na e o Samoa,
Lea o lo apo ai le tāua o le nofo le lei, o le saunga le mū, ma le sa o le tonga o tangata uma. O loo mai tawi na pea e tu sai ma wha maunga. Le whatupula ia o soni ngā tūlafono e se a ngai mai pea e whaasinonga. Ai le ngata I lea o soni ngā tūlafono o loo tutupu I tua I nuu mawhioanga. E le o mawhai o na ripotia mai I le mtanga luenga o leo leo. Mai e ei le tantonunga o le whainwhawai le nei malona ta iala. O le tali atu lea I le whatupula ia o I tua I ngā sori ngā tulafuno e sese I Samoa. E pele Samoa I a tato uma. Mai e tata wai o na puipuia tato uma I a whianga tu ngā o sori ngā tulafuno. Tawai o Samoa o se atu motu le titi. Tawati ai. E la matia ngō fie I a whianga mai whawhatu o Samoa. Mai te tawai o na tātou whataua le maua. Ma le nofo le lei o tangata uma. Ma ia tū mau le file e mū. Ma le mau popo o si o tātou o tunu. Le te tai o le tātou malo le fionga I le pālemia, a fionga fia me nao mi mataafa, I se vaenga o le na saunuanga le whaalawi do aloa I ai. Le urua I whainga whaavaya le malo mo le pui puinga o sori ngā tūla fono, le Samoa National Crime Prevention Policy. O leo mai atu ina atu whorasanga alo I le suifa I pule o nganga I whamaunga tonu, leo lo talo sanga ai I le whaamsinonga mawalunga, ina ia toi ilo a ia inga o lo tatala I tua, le sunga la auli le o te apolata I Valfosi Schmidt, mai morianga lo tua I ai, e peo na mafue o na whaamuta le te mai te I pālemia na tofi minsta o le kāpeneta. O ia inga sa whaamautu I se whaai unga le whaamsinonga whaai tu malo, ina ua ave le talo sanga lo ia leo I lea whaamsinonga, wa toe lu I ai le whaai unga le sitala o whaamsinonga, na tatala I tua le suifa I pule o nganga I whamaunga tolu, e au noa mania ia inga. O le toi apiri ina lo ia la audio ia inga, sa tu ina atu ai fo I le forasanga lo ia leo, o lo te e nai lea talo sanga toi ilo, po le apili. Wa talia nei te whaai unga le whaamsinonga mawalunga, mai leo iloa se aso e fofonga I nai. Manuia le nei aso I fuafuanga mga aduenga, so I fua. Toi whaponga na mano rea tino o le awina muli o tātou tāna e pēna whaponga I le so. E le tautua mai au tanga vai a tipi au tanga vai a anga lei mani matai mori lo tau sui fō na mātou wola le asa wātai au. Toi whaponga o tāna mai si o tātou tino o I Samoa. Sta venga tāna le tau mō se pēna mano le tātou tino o lo tō maru pēna pa mawina I au ki lani. Le so dosu tolu le māpanapana lo iei maro na māru le fiafi. Sepulu mareono, sabilinga saute sipo, awa ni spainga au kilani. O le venga moata e au me pauti munga awa foi o ngā tono le vai aso. Le aso ata e ala se lulu lusu tasi le vera pa mawina, mo anta e amaro na manu le pia pisu ma fitu. O winga pa nā tau e mai le stofi pauti munga awa foi lua su lo le vera pa mawina. E le stofi lo na manu le pia pi e sepulu mareono. O winga po nai alien mai le asparare Good Friday. Lua sul tolu le vela pa mawina le asparare marona maru le piapi e se puru ma le banu pa uti munga au foi. Sa winga nga tai pale mo la tu ta pena iai. E wase I mai moan. Alu pale I saunga le mu. Ma nei tau le sova pena po e tai ala se lulu stofi o atu le asparare. Mana sto nai pale tonu tau. Ia ta pena me o e silfia. Pa lo paola ave ma neia. Io le lama pui lo tong tia telefoni pe I ave pautuanga le World Safety ni sela Maritime ni sela mtanga venga ICC. Patala pa si tato no Samoa le wa sutasi mo alfa minute o te ile tu live fitu e ya te ronei tono le wa sutasi la minute o te ile tu live manu si tato no por pa patala pa tu le radio Samoa lo pa uti munga lo au po
si o tātou tunu o le bela pa mo mai sa mo no su riva le mo lunga lo yai malon manu le pia pia luas ma lima ma tua pe sa mo e lau salo ya o tātou no pia e tunu mau sa inga ya no pa to lo mapati munga o lo au pa so lo atoa e o ma ele sivadel au pani ia o mana o lo papa o matu o le na se vai wole na wai kanto Rotorua Mataupu Taunaki mano tu ia o mkwa mapati munga lo awa pa so lo atoa o se vai wole na pe plenzi pa so mai kin country kispon mo spela la mo Wellington ia le va tu mai am le fa mona le mapati munga ma to to ia le na sa mani po le pia pio lo pani wa Robin Palms the North Navy amazing tauranga ia manisi vai ngonu tu tu ai sei pa ia Christchurch mo na nu tu tu oi pito la lo sa pa ia o le pouta kas ia mapati munga lo awa pa so la to au mane o manu ele o manu nu ele io o mai kele manu nu au manu wa so venga na tala le tau mai fosi o tātou tunu i sa mo manisi vai ngonu tu tu oi ia wala ba por clame pa nga solo no to le marita to time su toru minuto o tele tu la fitu se vai lau pa ponga le tātou por clame la nga upu te pena ina asia wa tuipe E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua ngau le amo le polonga. Ta si lea mea sa tele ina mamai ai tangata Samoa i aso ua mawai. Ona o le amo mea mamafa mai le talaloa. Ua sa le aini ta vale. Ai wha moe i le amo. O le telefo yo ainga, sa na o le tasi le tangata e tautua ina le matai ma le toa tele. O aso umalawa e aluai le maumanga e tasi le avenga. Ai au mai ai talo, fai, fafie, ma le ano isi mea. A fai ua le toe faia se mea na tinga ina ai o na whapele o tangata ua ngau le amo le polonga. Ua ngau le amo le polonga i le whainga o maumanga, a ua tele ina whao ngā masini, ai leo toi wha moe le malosi a sonei. Ia, tanga i le mea ua whaiai e tātou maumanga i nei o na pō. Ia ua sea o na toe tinga ina se isi e taula lafo. Ua nā le avantua le vaila au whangaloa. Ia pe na o nā sāfo lele tau whaapupu te isi i lalo. Ia ua mwhai fo o na whao ngā i le masini, po le moa vao fo i lea se le loi. E whaala loai. Whai mai leo tangata. Ua ngau le amo le polonga. E manuia lau whaasau. Bye.
Se ko mani el Chris pa pe au mai manua Yesu ma to te pa pe tai. Tatou sanga patia pea le alofa maranga le leo tapa o le langi. Po le lava nei aso lona ma tango fie. Tai tonu i mauta malawa le atoro tatou tunu o le openga le venga tofi. E o lava se o pito titi. O lava singo le nei aso le urfafo ma le urfane tapenanga e masani ai. Mano lona yalumpa nau ya untatun. Auri tia me uma i le whamaoni o lo tātou tua. E rei titi ale vi inga tātou te whapoi. Wa ono mema te tau ono vi inga i asa uma nei maasa uma. E lea noa tu mau i lea tua o lona lava vi inga nei maasa uma e o i le whaavavau lava. Suriva viru te wate ane tu lai fitu i le tautua pa wawa le Radio Samoa su nima iwa tolu amo. Tautua mo e fitu aso le vai aso lua surfai tula. Sua pamanumana oro tātou ri o Isu ke riso i le mingawa tawai o whaloalo e tawai o poropa pata lofa atuai pa i maurunga o tātou tunu o mai lava i maunga maurunga pa ia se o pito i titi tā lofa lava pa tā lofa e pa aura tāra lei o lofa tunu pa ulia sa staff o au te ronei le laro rangi atoa tō vine tau suina le vai o soifua wanya nganga mo i malona ma lo o fo lofa pa tā patu tā lofa lava pa tā lofa e tunu e maru e tunu tā lofa fai ma mao lava le baba ai atu o e tau pati mai le au ma le po langolango mai a mese o le tō pia whaafonga pea i musika soifiroi por klame i lau lava ngana tā tunu le mitamitanga leo tō pia ngana mo tātou loto le tātou ngana tō soifua e ai mola e mea lofa le li ia i tātou. Pa tā rapatu le nganga pa alalo tā lofa lava. E le pangaru ina po i sau sa mauta ngase i mauta malawa e a pēr lama le pa tā lofa le porkalame le Radio Samoa ui lama le pa tā autolia. I ngase o le tino le malo le atunu o tā lofai. Leise me lilo le siripanga le atua le tatalo le nāia sa uma a wa lona e sirifia. O mana tuna tunga e te aungangi atu e te ole atu tali lo tātou. Le ilona wha maoni, lana wha manolonga lo pa iatu pa iane pa ifo, maua tātou marosi, tātou te au ngā, tātou te au auna mo i amalona whenngano, o wha lofa pa tāra pātu, so se mota ngase, mota marau, au kilana manu tūtua oi o turu mau, tā lofa lava, e le pangarini po le auso o tina o tō pāpene, tuli o lātou whāsalanga, no whaanga e le pia o iese ioe, ai te tonu ia o ngā turinga o Pāsalanga e te la ngona e te umuso le nganga pa ia so ani sili le nā mo tātou io e la ngona e salam home po i mai na ele mata ngo fio la langi e tau pai mo atu nā no poang ia mau ar soi fo tātou o whaipin ngano reri tātou te manu iai io e lo tātou no mori nei io e lo rua umano lalangi ai tā pena ar tangata la tau ia mole no ua uman tā pena e le ola e whapau le no le nā pe mai e le to ese oi le to ese ti ngā nā le pe pese ma pati ma le au angelu ia patara pati ate o tau ngona salamon po mai a lofa te le atu turingo o tau Pāsalanga ai mai se po ia la ngona nei taimi anga atu le li iona poponga ma ngalo ai tātou patara patu ialom pāna o le tunu tamam teine o mai ya manolonga ya o no fa ya tai tono na ia ta pelanga ya mai so e set tai proclame ka le sia fia ya le na po mai loa a le pai tau tis pa ia ya manolo fa so ya tamam tina le ase me o pa do pesasi ai o ngona i to tono la wa onga oni ngatia o la mane ngatia i lo tamam no tina fa so ya e moni fa man le lo fa na tamam tina ia te alu pia ia e lawa anga wa alu moro pia e manatua lenga ngana no maratas so i fua e tau matua mora e tai toi le ngano e ngoto i lo loto le tama manatine maua man papero tahani a tō tino tama manui o tōru mnai i le alofa maranga leo lo tātou tua patarabate e la tō lunga le apia po linga marunga le YouTube channel ia mano lava le maputa mai Agnes Jan mara ainga mano lava maputa mai pa pena po ia pa po wina Danielu ya mano lava maputa mai papa toe ke lea swinga papa toe ya patala bat po i
Ya Joshua palu malo ya malo la mare mai ya manisa malo le tunu Messi ka ke kau I lo bakso ku pe au por na pa so solo tu lama ya la to umala ma puta mai lunga le ampia folinga ya malunga le YouTube channel lo fa te to mo to pa tai pa mai ya meso pe la ma puta mai ya la to lunga le ala fa mo mole ko fa mo mole ya elo spato nunga awar fa ngai na telefoni Tari tono na wa si le pia. Ma wa ni so I fo wa po pole telefoni a tu por pa bla. So ora le pa okay. Ko pu mal pa bla. And let go po mai. Ale anga pe pa ya lo fa te la tu mona to lungo le wala o le saunga le mu le ai mo pa lupe ona mati le loto matu ala lot le tau tu ale radio Samoa. Ta ti ala telefoni. Saunga le mu mo ta mala te le ma tal no ai. Ta wole le mo le pasia moli le lo po le sa ta mata malanga male ya tu le sa ya vai pa to le lunga le ana ya mai se o tato pa ilo tu la pono le se si lunga tu la pono ma po ni sele ni yo mai mo lo se lau chike ngara mo na mana tu ale ole ta pai atu taito male radio Samoa pa manatu mo tato uma ya tanga I pa ilo tu la pono awani o tata solia tu la pono manuia po ia tu mo to malao malo le tunu ya pui le ilo to soifua manuia po pa saunga malo le tata tunu mori pa maro pa tai ele thunga ne ya to sabea el Harrington lanto tu ne ya so to fo mai po lanto tu le so ta ya la to ona tata maputa se pa po sai me le fia ona ngalo tani tu la malu Ia na tātou programe pe ma sani ai te mari o le atunu o se fia e una mo fa ia se tasi o poutu tonu nei program tātou te le mui tātou te le pore na le bibi in fa tai I le atua I aso fa nga ina so I for tātou mai a mai po ngā nuenga o lo pupula pe la mepa ngā nuenga na pe mai bi ia ilo tātou tua mai le ngano nei te ma Yanga po isa pa pe na ma putai le aso ya mai so tono por camera ba pilpili tare tu la vanu tato por camera na o le ba pilpili apale tu la iba to por camera are to le ola pe na songa pa pe nga ya al sana po mo no magapi tau lunga po le sta tu le po pa ta ya mosa mai melpone ma no la ma la inga ma no la ma to mai ya pe la ma puta mai ai ya lo fa tai to mo to mo ia por pasang on maro ta to no ne fiap All I hear is Radio Samoa Radio Samoa Radio Samoa Tasili mai batonu amo Radio Samoa Tasili mai batonu amo Te vai stato lo Basta, hoy no
Ai le avatua so sao a walo waso. Madie pe a tei wa sala seu. Dai mol valaudia. No.
Sipong Mario le pia nga sang o ngel ne po ba nga le pia pa fi mo o e me so la to wanga pe au nga venga no tala ta to le no aso pon malo ta to no to lu pitu ta si lima I va to numero ta to email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malungo le YouTube channel mo wala ya no fa kwa ma nga ya ano tala ta to le na mai po I ta penal program sta to pisima ya mo so por mano tato no ana un tala tato lina ngang pa no ningaro tato por camera va fi pili ta tale to live valu na venor tato lina tolu pitu ta si lima I va tolu se vai stato I meli ai lunga le ampio polinga le ai ya pese lo tato pa dala pa tu mai tai pa ya nga ya pa I to o ma no lava pa tsi lo mo tu ya pa wina mo to uma lava pa I pa tai ma te mai sina le sa to lupe ya ma no lava mai bo ma mai yo pa tai ya mosa te na po ya pa po wina tan yelu pa tu mai mai ngai pa to choi se vai stato I met This is your celebration. Yeah, te tonu lai stato I meli misi la pe polinga malungo le YouTube channel pena po I stato laina me il patau pa ale ona e pai ma fonga pa ale po lenga le Radio Samoa ma to pa mnia to aso po malu tato to no itama tina o somo to pa pensa la vanai pana witi o to umana na pa mnia to aso po le so yanga le tua toi fa popo nisi tau sanga stele so po mo nai tato mana tua pea ya bea pe tato e whaia lona pinangalo manuia te leo tau aso for happy birthday to you o si ponga lea se oe aswa felice Mikael yoe amayo tinga tau avino pea wale se mea ropa Wale matala o fungala
Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental, ai e iai e inga whapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 5-5 Great South Road, Manukau pe bala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga i lo mauta, ini tau le lei, toe anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whio ane loa i le 5-5 Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua 5 ovalu selau, lua 5. E fia le mona rentals se whailo antula na whaabitoa mo le masina atoa o Aperila. E lusi whakapasene ua pa uma walalo ai le tongi pe asili atu ma le tolu aso i te whaonga i nai so se tu ai ngā taavale. E mawhaiona piki le taavale mai le malewa lele i whaleolo po whangali. Whaapelo tātou ofisa au tui ala fua. Pema moli atu i le whalitali malo o loo e whaamautu ai. Ai ngā whaabitoa. O loo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. Ina dei tupu se whaalawelawe. Ai o loo iai le whaamama avenga. E iai le tātou account i New Zealand. Be la fosao le Moana Rentals e whaonga i le Pacific Easy pe whaonga foi low credit card. Monisi whaamtalanga walau le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasionono le Facebook le Moana Rentals po le moanarentals.com. Moana Rentals o laupaanga e taitoloina oe i au malanga siasi i Samoa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina oe i laungangana fitu aso le vai aso. Tavi tore mai su lima milu tui ona tāra ne tu lai panu tātou programe le pau pili au nisi o whasisilanga fi angamana le panga pa tonga e kare se manu usmaya lau pa ponga Samoa. O ne ngalo sau lo minga o le tusi o le so ngā pātase ai ma le lo minga o le pau pili. Ma waipa rupenga o Samoa sipo tutuila manua o nisi o tala tuku o Samoa o ngā upu o lam tapa i oian matai, whainga o whāle malawe e pei o whai poiponga, maliu, le osi o singa o ainga, silfa inga o paolo sipa, loalo, whalangingo e kāne sia ma le tele o le ngana whāle lo. Pittsburgh tā lāne tau lo iari tātou tusiparu penga, nā leo pisa lama le Radio Samoa e mawai, toru ono pā toru Hopewell Avenue i Manukau City. Ia, le lamalo tāna no lau ponga pia pia no mato o pisa o iwa lua no lua slima iwa toru numera.
Ia, au ili ai ni si me lo fa lo sasi ai le maro tato tunu mananga fa no o iwa luo no no sili mai tolu no mera pe tanga yana le shop radio samo.co.nz pe sa oka to tino le tama yo o ko lo mo ka o ale o ko ia ko va mai pasi silanga va tu va para lupo o le ua toe ranga i le pausia o le manu fo le kanesia pa tonga ke se ana Samoa e pa kansa i Mautupua i Whareanupo. Ono wa te le a whainga o le manu o lo iai nei ona o le puipuinga o le saonga le mu. Pa sisila tuai le awa ma le whanoalo e pa ia ma le manu ala matam whanau e Mautupua i Whareanupo o le ato e whaia le tātou whono le asolusu lima o Aperila Lo olo lima sulu le oli le asumano lo le Anzac Day o le afai ai le no poanga masani o Silvia Luas Fulu West Hall Street West Coast Gleneden ia e le patunuina le matupia le manaya i sau pinangano ia fai nu le nei ia o le asu e ai lo fa malama ia mai tepa tau lai Whareanupo ai te lei to ai tau nuu mai i New Zealand o le upu e masani ai le atunu e le lento e sea nuu poto tala au mai e ama au mai lau la fonga i le aso na tupaina i le alofa o le atua sainia le nei wha silisinanga e wha tama ia pasta la mostele poe mai o le taitai fono se mantapa o tine monisi pa mtalanga ia le lamalo talanoa e le fonga le maafutanga ia lila whaitoa le orua tasi orua ono i bandua ono lua ono orua tasi orua ono i ba lua ono malanganga whano ano o uma e pene o ide ai la le ai o mai kama e ainga salamo e ia i vantapu pa ia sau ngata sa moa mai le tam sama o le tui manu o sei pa ia le luoloto ali ma tau te whāturo watu ea e o pa ia mo mamanu ai pa pita o ngapa le nei pasi silanga i a inga o le au salamo o loa lalam pa au i au kila nei pa manatu atu le tātou lotu whaatai whaare tau sanga o le a whaia i le aso tō nai spruiwa a perila lua o lima i le maota Samoa i Mangele taimi a mata sutasi i le taiao o se amanota ua le nei tātou te toe wheiloa i maosi tau langa whaatasi ai ia e mai sen malanga mai o le mafutanga mai Wellingtone monisi whamtalanga whaapso mai telefoni Orua tasi lima wha tolu ono lima, orua tasi lima wha tolu ono lima, wha taisa inia lora wa fono au salamo au kilani. Tama whanau whangwhau, a veia le nea manoa wala au atuai pa ia, tama whanau whangwhau o loa lalam papa au iao toro nei ni sila. Ea le whawhengainga, ma le pa ia le kānesia la mo sa, ua mana o mia sa tātou so soane, i le toi fausi aina o le manu o le atua, o lea e mala au atuai i lo tātou mautanga, fono i le aso tolu, o le awheri tātou fono le aso tolu o me le tu la e pā i le awhiawhi o le aso nai. O le mala au atu lea a whio mai tātou maputa i le awhiawhi, tai atu iai lo tau soifua, Iam so mātou wola tātou peino iai, o le tātou si mō le selfia, tasi o Great South Road o tau, o le tasi o Great South Road o tau, o lua tasi o Waruono, lua tolu lima lua, o lua tasi o Waruono, lua tolu lima lua, po le o lua fitu, ono iwa fitu, o iwa tasi, o lua fitu, ono iwa fitu o iwa tasi. Whapso tai mai, ia pia mana o mia se pso sani mare nganga whaano o le laulau a whono. Pontanga sangata ana Pasilika i le unuenga i le awa mare whaano te le lama i Pasisila tuai tātou pontanga o le awhaia i le asonga fua o le seta o le pa ia lama lea i le matua na tongi a alipia mare to iwa ia le pa ia o alo ma ta malangi ia tau whae ma tau yoti ia mani o rua o tpa ia ia umanga ia mpasese mani umai le unumoenga o oe o le tu mua
Ea, whaia lea sa lusu tase o perila o lea song fō le nā o le Easter Monday. Lusu tase o perila lua o lua lima o le taimi apa o le sulu o lea uli. Kari e marisua i ngā no fuanga masani supa o Tara Roti o Tara Lama. Whaia mare nganga whaaro alo te le lama. Sai nia le pianga e pātele. Michael Alipia Enderman. Ia mare nganga whaaro alo whaatai. Inga sa rua whau, mā tau te whātolo watu i o mamalu mo pa ia whaaru peina. Sa moa hea mai le tanga o lamba i ngā taanga tulou tulou lama. Ai whāsim tonu le nei whāsim sinanga i alum tam whānawi ai maise paoro mangapa e manu ai se o mātou a inga sa rua whau le pito nuu o tā pito i māngiangi. O le apatono ina le tātou whā moe moe i le whai ungo le nei māsina ona o whaala me lambe le maarufia. Ai o le apatono ina le aso tonu tasi pelila me o me tonu tasi o me le lua o lua lima. Ia tātou wha moe mo ia i le atua e pe on wha i ngā pono ina tātou piedo iai i le mauta o tātou i whono sopa pe Sarah Place o tara i le awa tele ma le wha aluano. Ia sainia le tātou i whono ma le laura wā whono o le nā. Sa mora tunu pere le as pai vai asa ma se mau le lama sta mpai le au na wale ato toa ma nu a me fale pisi ar sami upo e paranga tai fale poto tau tai sele na tu yama ya le lama lo tana noi lau ponga fia na mata ofisa e manino ai au fala oiva lono roat silima i vatolo numera oiva lono roat silima i vatolo numera mola tpori pa tai polenga de radio sa mo malo le tulu e le lango mai tātou wha sisinanga i oe marmlama i wha sisinanga e aona tongi e ma wha sisinanga le tongi a mōre silfia wha mia le atua fitu minuto e ona tāle o le tūlae malu ia tāle malu o le tātou porkanda le bao pilipili toi wha lofa atu pa i maulunga o le tātou tunu ma lore pale mai ia ma lore wha ponga mai pe lava ma puta mai ai ia lofa tele atu wha talavatu ia aina Kippens kereti ma le ainga ia ma le umala mo mabuta mai lunga le apia podinga i oe o le hipu o ona ka lia mare whaakai. Pese whapitoa mi tātou whaili pili o ua ia mo bōma pa ana na kipea isi wala mana mo ina le whaama moia le tātou whaili pese walofa le tātou whaili o o tu umana ma anu le tili fua whanga na te lea na usina whana iau ni lumina e Sawa ni wale ni so ni whanga pese walofa le tātou whaili mo tu umana ma May I
Betile mafutanga le si maneo le pile o band o le ipo ona atu langa o iai ia langona pele on sai mal papa pane tai o popo nga o le li ta ua yo to pin ngano mo tato loto mai sapa ia tato sapa dia anga atu lo tato pa ola iona popo nga na o le sa to lo mantanga ina ia ma ngano le tangata ang sala ta ua yo to pin ngano mo tato loto sa mone tu pele mai ala pa ponga tato por clame o le pau pilpil arue so mai so arue so mai so ya sa foi sua mai so ya sa foi sua o le tofa mamao ma le utanga o Samoa o le vao filifili o le ngasu e whainga tā o nā saina o le ia i vivia e au ngata o le fue lave e le whaingofie lona tala talaina o le papa mausali ua uma o na mamanuina o le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili o se wha manatu o se fangufangu o anga nuu manga i whanua a wale fuanga lalovawa a o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fongai ia mau le to vae a wae tau fi ese le atu ia manuia lau wha saunga i le nei po o manu o te fia ian alue so mai sa alue so mai sa ya sa foi sua mai so ya sa foi sua mai
Alo, ba tai tu. O lava mai to fan to ya tu pe apa mulmore tai. Alo soifua. Oi, ya. Ko jo manguia. Ya. Ole ke lo fu ya le ke lo mai. Sa ori. Ya. Lo ya te po. O levanga langa I Samoa ma. Oi ko fa ave ya e kurka ko porka la. Ya. Ale ai. La fo ko iro ko fan tu e. A pero mai sa un ka upunga so woso mai sa mo Samoa. Oh, short. Vai lupe o petrolai lo po. Ya. Ya, e mana tua ya. Le o tau lu manuia mai I lau whanua Australia le whainga malanga la tori taima la tori ea e mana tua o lona maota ngai ai nai le vi ia o tari tonu nai manino o te leto e wha I loina I lungo o pongatia ia ai uriuri se taimi ia e alo le porklame manuia le porklame tapo ia tu lo poma siama ia ia wa silfia fo I o lua ole umi fo nga lu ese ska kambala o mo le lo fo nga se be ya ai o te sta lava ya sa mo na tu le o le to e na tai ta pinga tan ne I longa so tu langa mai ya pe atia la sau ona le u tonu le o la tia ye ole ngana mate le na e masani o na whaawo ma le masal salo. Nu e se la se pao minga na li nu le aina. A wo manatu ai le nei e fiafi. Fai mo tanto upu I manu. Tanto festile fai ma tanto whenua. Fai mai Samoa. A ma nei le fai volta pale. Wa malia le fai vai vai. Pai mai foi Samoa a se e angalu le tawalo. Ona malia lea o le vaa o whaamatua ino na iatua. Yeah. Nisi foi o mau Samoa e whaapea a se e malia le matamata me nai le matamata. Ona sila mio lea o le maiwanga na isa le amua. O upu na I manu o le manu. Ma le tanto fa Samoa. E fatusa I ai le matamofia o le nei tae au na limbalua. Samoa te pane I o te whawhale. Te pane I o te whanu. Te pane I o te whamalo. Te pane I o peteli tatua. A whai o malie ma toa file mu o manu na o lo tatou folawai. O le tatou whilo inga foi nai le nei I piafi, mai le tatou porkalame o le vau filifili, tatou te folau manu ma le atua. Whapupu I le ngana pupu, a manu ma toa file mu o le tatou folau nga manuia na ma le atua, iei le fiafi ma le tai au ngali na lua le nei. Ia, matou whatalo whatu le paia I le tuainga sa, whatalo whatu I sunga I whawhengainga ma whaletua, tu tofi o le tala lelei I so se peteli tapuai so se talitonunga po le a ai tantou tala e tasi le maunga iolo I le atua ma le talitonunga whatalo whatu ta wali I atu malo le ngā lulue malo li I le whatautai malo le whatutua malo le whatitalo ia ona o pa iane lea I le pai no tale fala le se ma le falausio tupu ma tamali ma pono o Samoa ma lo le soifua manuia whatal fatu le pai I tama maulantu ainga malantu tam mua mapule I tu au malantu ainga li tai ma le ba au fono ti Samoa talofa la ia foi a sua ma le vai fanua fo mai tu langi sa ole ma sale a mua ma le launiu na sai mua a fioli fatui ia ta mal manu tele ma to le fanula talofa lava ia Samoa sa ma lo le soifua ma lo le fo lau manuia I le nei lava po ia fiafi tato por kalame le nei o le va filifili ia se io tato fasoa
se i tātou whamanatu. E le ai se isi o iai se ato toa langa o le matango fia o le atua. Ia, e tasi whelanu lanuai. E le tasi whaatoninga fuafuanga le atua. E tasi whelanu lanuai e whapena fo le talitonunga. I le whelanu lanuai o tātou talitonunga mamala malamanga i le tātou wanganu. Ia, tātou whasoa ma whamanatu. A maua se tātou ai, ia, o le tō whāle nā i le sunga i le whawhengainga ma le whalitua na whatu whatua i le Paul Kalame o le wā whiwhili mai le radio Samoa i Aukilani New Zealand ina ia o atu I ta whaifia o le laulangi. Tātou whasoa ma whamanatu ni tātou tū ma tātou wanganufu. Ata alofa il kaikai o le kako Paul Kalame ia po lau sunga il kaikai o le koselau lau whutalainga sa leula ia whapefo i leo ta i soai. Sunga il bitu taulangi ia taito. Ma loa li il solfua. Ai siapa alofa tai. Ei loa il alofa o le li. Alofa malanga manuia. Alofa li patu au manu le tunu ia mozo no ngalo wani tanto pasoa manu le tunu. Tai lava. Tai lava. Alo ri kalai, alo marang muia. Oh, so papel la olo parang aku le sa mo le eru paro. Ia, ese foi a wala le tua ia. Po alava fofuanga ata ua melelei ia. Po fofuanga lava na le tua tatu te faitawina. Ia. E oi. O au sale aula ma taito. O si o manuia sa ia I lo wolang. Ina ua watu ua mana o na matonu o te alu palota. O lo wala awina manuia le na. Wala ngau teiloa. Ele tomo fie le melea. Ele whaimo fie. Ele nofo se isi po se falapu. Ai mai se o le fio. I te I ua wala au mai. O te aluatu. Wa yeso la tu fina ngai o lo fia ia. E ui ai no ui lo le talonga e le fai fua e fai tupe. Wala ngau le talonga e fa bena. Ai o te le manatu le tula na o manatu I se mea la walunga I lo uola. Wa pina ngalo ma ua tofa le sao ia to manta ma tofa oli. A pe fo il faututanga ia sale utongi po. O te aluatu e whaia umusui o le mato mu I whalanga mai ale tu malo. Mo se tofi. Ia olo fia ia. E o tele I tu mamai na peita. E ia si o le tu la fono. Walo fo I tato. Walo ia si o le tu la fono. E le mwhai aino wal e te tau ona o nofo I Samoa mo le tolu tau sanga so. Ia ia se mea na. Ia na o pulea le o au lo loto. O to e alu lofa malie I le mantonu. To manta malitantonu malilie e le mwhai mo wata. Tato wo le mesa. O le fuhutangi ai to e umiane muli. Ia wa koe kango I maa ma koe flambatu le whaafuponga. Wa lea ngā uma. I lea mea fo I le ngau e whai ma mea tupu ele masiasi. Taimi, mai tina inga ma ke lea mea tupu ai mauso mai ai. Manisi manatu se se. Tanto wo le mea sao a le tu saia ma le tu la fono. A wa le tofo ia. A wa ele ai ase fesi. Wa o mea na whaatua mai le ofisa whai palota na ofisili ia. A whai ai te anu. Le se fala vela mena e te talitonu mai oe. O le whela wa inga I le taimili nei o vai na whao whai. E le whai ngō fia e mauti noa lava e se fala vela ia te oe. O na taunu unga la. E le tasi se whai ngā se nofo inga e whasalai oe. A e salai I ma whamaunia e soli tūlafo. Ia e whasala oe mo le lua nofo inga. Ia olono wi ia wa si o me titele na e matu ia ile me sa o tom fai na o pulea le ia loto walo ta la nosa o le matu mali lie ele fai no wa ia ta to wo le me sa o
o tātou te tofol tula fono mali tele o mau manatu se mangatu ka whaase o so mai e whaile mea sao le tu sai mali tula fono ia e le whapeo whaasa ingo koe mo foi o la em foi mo la fun mako mo so nisi awan ia pe o le mele na ai mahu ke lo whalongo o le wo foi pule ia pe a pusai mali mahu fina na lol mali se mamu o le mele nga io ya malo pun malanga manuia ai tau sa o tato por kalame tu pe ya oi te manatu ai pesa fa fonga fo por kalame ma o msia o malo ya taru fo I vai ane fa fonga mai le tunu su ya ingo le tio ya lewa ma vai atu so tato tamam tu ya vai pua lo fai oi fo langa ya o ya nai su ya inga ya ole ala le pau mai o tala inga ya siao vai so fo ya ole au mai le tanto por kalame o malo lofo se vai stasi va penauna te la wa ya ole a foi se fistuna inga male o lengo le tio I se si vo ya wala fengo fie ona ya te o le mana ia le me o le fla wa I tato ai le ya le mai o tato tato te fetu fa ya fa fongo le tunu ina I manino vo mala malama e le na o no fo ya sia a lan mata upu le fa wa mai le o nei ole mta upu stula fale o sa o mai lungo le tato por kalame me nei o si ia I mo me fa lo longa I maliu ia ole ala o fa le lave me sia o le usui el fono ma tu o malo te mali me fa la o le tunu I va pe vo te man tina ole fesiri la na o mai e tele fesiri na o mai pe o le tulanga le o se aveia se fa te tainga ia tia ia a fa pe o te matai lof po sa le aula le o lo to no le samtau ia o le ale langi ia tia o te oti I vai ane fa fonga le tunu ini wa pai ia a o mato wa inga o sa le aula wa na fesiri mai stasi ma nei foi fesiri ia wa tasi ia fesiri e fie malama le telo tupulanga lalo vao o le ale fisuia inga le o iei nei le mea mua le na fai mai a si mai ia lo matou a inga I sa le au e ele nganga foi le fa peo mai la to fai fa le velave mua ona wa o le tai sa le au na o lona lua o le foi o te matai I ia e o se mea fa fai ngo fie le na mai ele fisiri ia o se taimi ona tari lau to fan tua lua ole mele o tapua inga le tu malo marinu male la le pe mani ia o leo mai le si I le ainga ala no fo mai ele no matai le no le tu malo ia tafa ia ole mele le tupu ole taimi atu el to ole paolo ole a foi la ai fa le velave ile no ia mali o tu fo la tu io me au na fai wa o le vatu wi ai fa pena mali ala ai sili o se nga no ele me mali o se me o sui pe ma foi sia o lona to ole me foi le o leo mai pau vai ane fa fonga mai le tu mai le pau a fai lima fai fe au ole no wata pena mai el Paolo ia sua lima fa lo longa lima ia e au mai sawa e fa pena foi la el Paolo le tu poi fa la velave la ia tu poi fa la velave e lima foi la tu sua fa lo long le fai au mai la fesili po sa e nei mea wa le tu fesili ai le tu no e o foi tamama tu tina ma tu fesili ai bene wa le mesa ma sanita tu pe le foi te silafia o so ia tava e o talaiti e o mai le Paulo ma e ko uma I la inga le fai le fare la o I la e firkanga ngai ko fama le fa ko kanga ainga lu e fai e ia fa lo longa ave le finga wenga le mele sa masenia pe ona I vai ngala ia le pe sa matar noi e sel ma dai on tau pule o ana tele ava la o molo to si le fia sa mo fa funga mai o tato por kalangi o ele sui inga watasi ale tu la tale va
le wo man failo ya teito mo le fenga le uma le tato po kalani a mo se taini pes furu 5 minuti ona tu watu le le ama no ile fo ile tu no e fa so mai ona ifsu e inga ia wala fo e tu fasili le tu no pe na o le tau ai mai va ya ni alfa fonga mai le tu malafo ele tele se manatu le tato po kalani va inga ia wale fo i fa fonga le tu no a mo wasina sfuru 5 minuti toi ali tali ya tu atu le no ele tu no e fa so mai ia le fa si langa le malo ani fa fonga mai le tato super malo va stai tonu amale le fasili le mutau male maliuna o walua yo le matuai o le maliu o le usolo utina o le tolua la le usolo utina wa tifo o le vana maliu na watu la ile o pao na wa o nela i terminei o la lava ye le toimi na le matuai wa matu fo la no fa nau ma wa matu na me no fa ya wa le ya se si ele to fa ta sel to al to ina ya vai to fo yo o sa fotu la faile si ona pito te fupu ya ma la no manu le pata le si ona puta tu na watu uma ainga ia lua ele i o tele i toi tilu la o te ilo ma fo fau ia tu langa o langa nu na fai ia maliu momu a fai e ta otoa i le va no fo ai e fai le matuainga le a fo le i o le mavaenga o i o le i e mua i na woti le lo matua le uso lo tina na o mai a inga ia o to ina ma i o le mavaenga ti mai paulo ele i na matua mawalunga le aso tua si e tua le fala si mata fo i le tu ya tua fa no fo sa so fu el nate ya na matu to fala ba mamu moi o le matu o tantali o le mawalunga na o le aso lo tua le ya o te le lo ia o le asa ne tau tua na fa ia i o malia i fu tanga male a inga ma tua si i le leitsi ma manua matau tia ya na olo nei wa o tile to ina sei tulo le na o walua i le masina talua ya ona fa pena ele i na tosi ya to le au te loa o te fatali o la tona no mai le ia ole u fia ile le wana pauio i te tuli mataia o le ia u fia ile o i mai na o fatali ya peita oni yesu wale o toe wa fua langa o le to ina foi ele ngata o lai matai o nai a wo matai foi o le matuai ma o fai ele tautua ele no fai le tautua ele kalesia mo soi fua o le tangata o le ainga wale toi fua tua o ia la ia ni me fai o lo uai loa e te tau o na fua tino le mo lo foi fa mai ko inga o ngā mulongi se wale yangi me o ko se sa bo o sa o ame o ma yo ai fai le mea te loa e fe tau i maleva o au a piunga mau te unga i leise si le ai no se si no te fisilingia o le ali tua inga a wala te o mai ai mea oi a o lai te saula mai lunga o le a wilio o le anganu langa ua e umatu isi tangata e se fo isi tangata e tupu ane le fa le belabe wa e se le si a ma tupu langa la wa fa fo ina le ai me le tai melea wa fua wa fetu na ia fa pena o le tangata le vai ia malona malia e malana ta penanga wa fai i lo ai le fa tua ai fo io manatu a pa u le fesa o matou e o ufi le pusa o le toina pe a pa u le tulu e ufi le pusa o le toina mai le fale mani se ia ngai e tuai ai ele i fa pena na o tua ona ai na fo ia ufi ia wa le fo o tanto lo ai o le a fo ile le o le afuelo
ele o to ele fatua o ia le fanya le ma le manatu langa o isi ainga fato ato feiloa i le ma fato ato feiloa i le ma la tu tangata ia o le ala fo le na o le taua ia la tu te mana na o tango fia uma mapai i pufa ngota uma o le vafa paulo ma le vana no foi o le mele na e alai ona taua le vaenga lea o le vaenga fo ile winga i no meo o whaalolonga i whai whi au ma. Sa le aula ma taito. O le vaenga umana winga i aile o piunga ma teunga li Paolo ia. Ile, ia aile nga ungi se Paolo tu fo ina na whaia mea ia leo ti leo mato. Na watu fo ila inga le Paolo le whanau o le toi. Na sau a koa, o mai uma whalolonga fo i whai whi au le mato. O ale sao le mako, ma whai le ko whako, maka ma whalolonga le kiu kusi whai. Ele i, ele mai o kako. Nia pea i lo tanto nunga. Awal mea i whai se mea e a fo i se si winga po se si mea matanga. A o mea lava te tanga lo le tonga ma le tupe ma le palapala malo o aso ia o mea ia e whaia i le whai mea le leo le ainga ia ma le la tau fia i re ma whai ona a o la ia mea ma whai ona wha mawalunga i le oti lea o le toina o le mantua inga no walu e whai pawale ia lae mawalunga i lau titilo o le ia ufia i le ele o kele i manga o ia kusa pengo u le manga o kalia wana nga le toina o le vana to tua le ai o me o mai ka ko lo mal fenga u ponga me e o ile ie fa mangalo o ai ngo ie ele ngi me fa penga ai o me na o mai e tau sa ili mai a wala o Paolo i te tono o fa le vela me fa pe o lo la tanto nunga e o i te unga mapiunga mo le o fenga wenga e pule la vale ai ngala togi ili tau fia na me i ta ilo fo i tanto nunga i le fa ponga le tunu u mala u fai me i la tilo na ova ia e fo i la me o wasa batu fo i fai teu ia ma tu fo i tatu tala no fo i fai teu o mea na mo atu aina musu mai ia kula fale o lo wai fo mai mo mua kula fai kaple au mai le fa atamali ia lai fa mua le fa tamali ia le o mea na o awala na mai la to ai le muri la ka ko la wala la fa mai le ai e pule ka ko o le o palasi mai o fa le ka ko pule o le mea la le pule tanto ne italia le afio mai abele fa longa pito sili na mawolunga fa mua e asa ia so abele fa lo le abele fa tamali ia le ai ya ona fto ate o tu leo to fa malafo maisi vaenga uma ia male palpala lo pio mena sa ia ona muri lo le fa ya tu lo le ia o kako fa ke ia amala ia le ngaki ngale fa lo le ngaki fa ke mo fa muri ese tua ia o le mel na ele i tailo o ila wa fa me o ke le fa ese sua o nga o se fa ke e kasi ale sua ma malu le aso o le fata mali ia le ai ai fo le sa o le ai ia o le Paolo le na le la fa ya tu le Paolo le na fio mai ele tu ya tu fa no mua fa ese le sua le tu ya tu fa no la mo o maulunga wo fifia le makuainga wo fanga i tia fo le ainga wa ngo fo le makuainga i tu la mai o nga ua fio kulava le kuia ku fanga fo maku mo moya i o fa kaliele fa ese le fa tamali il tu ya tu fa no fo ngo fa fa lo le fa kamali il ai ya o mena o le teunga na le manto fa le la mesao ye o fo il tocino le ofenga luenga tawana io ele fa pe fo ko akeule la fa fanga ngai il kami fo le manga ke fa le ai o le mantua fainga le mantua inga e te tala loa le asole o a fai o le aso kai au e mai i kua
ai ka kari ngei o ngei a makakalai a makalonga au singa le masani le whainga luenga i le mātou a whawhengainga ti tonu ia mātou ia anfto a whaile o teu ma whawhengainga le i le asomuri muti ia e pei o nā i vaenga nā ti pela noa tua i le whalewela me wale wa FCD mai a whaka au tau i le whalewela me ngā whapenga kongwa ia la mo ta oto file mua si ko inga i le mako mu ma le mako ainga ia langa ua o la fu i lo le mu le ko ku al ko inga i ko ngol mato mu ma le kalisi ia la ka ia kula sale ia mo le ale upu fo ile le masene ia to ina ia le se kwa o yo melile sa o le ma lo ka mo fo i fa so o se mea e mau ailo e mau o le songa e ke loa ia e ke alua ku liki kani o te o le aka o le pole ale ko inga foka mai o pasi e fia pasi ma le a pa wale le mele ki whakari ai o le ala o mele te sau mo oe e anga e siwa kau whaine ia pa wale mea whaine le i lau ka pena awa fo e ke whakari o le de hanyo la nga e le whakangao mai ia po ai kaunga ka pena le leilo wai le me tau le na ka ko ba se la le upule tu pe wa le upule le ma saini no fa longo le tele ai me se ali tu pao tu mai tai no le fia le yo ku pe pa kasi nga upole ai ma sai ai alta tu ai me se ka ko ainga io ma tu voi sale manco ia o me le pe ngo fe esqua o yo merele e un maku fare a fai aku me mo le leifa mai o le fia le nei a fai aku me wa ka fa la kiki aku a mai o le fai mele mele nga ka ko wo e ba ai le nei ai pu le o le me ka u nga ai mai se lava mai se asa le aula ele nga ka la wa ai lo wa inga anto ai mai se le fa na we ana le aso ia mali dia le tina malana whanau ia mali a whai wa uma o le tangata muli leo matua ia o ama uma le aso a lai mali dia si ang whanau le i whainga le aso lato le merna wange umang whai leo whaso a ngal kako ai nga pōpoko al nge ia ngofo asi ia o nai merna tilo ia e whapena wa o ia mo mua ko esele ngaki ole a whai anga al whangau lang kokoi o ese se ngaki mo tu o bala ngai le la fo i ngai la ko ka wai na mga la ko ne mana toi eu meu se le ni o ngai me va pena ia ke ese a se vai na na ia mo ki mo o le lei se me mo le tina mala na fa na u le ai le fa pe o le uma fa i fa so ai le ai nga ka pe ai mo fa pe si fin ma se ama fa na u le se me o le as o le si vaenga pe o no ta o tu pe o le ta po inga le ku malo me no na so pina ngalo vaenga le o e si le fia foi le upule no foi e tua o le tanto wanga no ue e ia fo ngale tua e kasi fela no la noa ni se a tonu o fio anga mala tu fainga ai ala i se tu langa wale mavau o te loa ele mafaya ona ele tau no o se fio anga il natu ai ngatu o le mantou mu ele se me fa pena le mantou mu e awale le tofa ya tomata ma le tofa oli i masale tomi pai le leo ai nga o polo me ma va ai se nati le leo fa fenai ka ko mu o ma ku ma ya ka ko ele se le ala fo nga e la i ona le le tau mo faia le le nga paua le mele tu mai lu a uma le aso ma o fa mai nga te fa sanga ye ai te le mana tu le lu nga o uma nga faia o le kalkongo mo mo e fa ngela woki ka e fa le o ki o le ka e fa le o ki o ka ke o nga le bongo wa sa o le ma ko e sa e ba ko ni me a ko ke mai sa fo le si tonga i tono le matumu ai a si a ku paulo makua kagi au konga ia ula o nga me ai e fai le le au paulo
Tawang e o ke leo le ma le vena le leo se me e vele no winga ka mo fanga le leo Paulo yo Paulo a la ka le leo le mu I la ka pena no fa ya ai mai se foi fa fe ngai ya le lei se inati o fa fe ngai no le no tama o lo tapo ia fa le no ya e fa pena la o le nganga le na e pe ya o la imenga ia ele balanga le se tapo ai no e ele mena ele si manto o fa ye mena ia o tele fa masino ina tele a te loe le le langa ma tal no menge e a fo e mawai fo ni fina ngano ia o balonga ku le ba mai le sa le ko ui I le va a ia ka mu ia wa se fo ia tapu na wai ia o le o fetu na inga lama tu langa le ngano e a fo na ia tau fa ma le venga fo I tangata ma ole tu male anga fanua ia isi no isi ala fanga e lo fai isi ala fanga ia ole maliu no ole venga ole tu ina tu ole matu wai ngana salpo lima tu sang tan wai ele ia sa elta po inga matu no ai ese la le lao mal mauta sa tapu ia ele o mai fa la vela vele temi ole maliu ka kia uia ese el manga yo pula manga ia fo e kapo ya la ko ma ele mau ka por la wa fa sino ele ainga le no e fa ir kapo inga le no e ma va ai vo e nga yalong fa nga usala ko ipuki ka ma fa penga al va enga le ko fisidia lo ma vo mal tele le tu le ko ka vi mai va enga le ala ve la ve le tenyo si el porto se mem ka kia merga e pule ale ku malo ia me la fanga ora fa ka ngai si ala fanga a wisi vo ala fanga o ke fa lo ngala e vi un poco inga ma world cup inga a world fa le bilate la ngai te mantu vo yo sale e ia si Paulo e ko ka pe fa menga asa fai le si wo manga ma ke lo le boli di ko e ia ni se ka po inga io ka malanga ko e lo ka la ngai Paulo e tu ta pena fa pena ia a le telefone ia Paulo ia o le mea tau whaatali se I te unu pau. Ia o ngā uku mai leo se katua ingana. O le mantongu e le isi mantongu. E ia le faltapua. E ia le faltapua. E ia ato ina malitu maro. E o ma ia ina. E batua fo ia se talingo le sua ma se tau mawhangati ele. Ele aina lo tuole. E ia la to fal. A ia langa ia la kukama I akanga. E vo ia o le pakusa patoi e o se fai loanga o le tapua inga ia ailanga e o kako masania a fai lo maya se kapua inga ia kai longe ke iwa mea o se mea e kinga inga I se Paulo o ngā faina lea a te loa e au ia o le whata moa lava e iai le mea ta o le tapua inga ia ngā wa iai le fale kapua iai ya langa I Paulo e fai a wo ni liulo se yo ni ai ali se ka ko ka ya o ma fai ole ya ai sa oi e ele mali ele me ole fala bela me mai le kami kwa pulisi ai ko yo ole kami wo kewa ai ko ku mai fo ya ale me ye kasi ale ka po mai ni kani ko mai oi a te wele te ngalo le Paulo tu ta po inga nga ku mai mo ele me fai ngalo ia ba ngala ke manga o ke se ifa alua ia o ke fale ka ilola ia ile na tu le ia fio angala to o laso fina ngalo le vaenga le sa e fo le sig ia o le vaenga le o si mai o Paulo tu ai ke wa ya ke ni le okay wa kele mari wo fa penga ia e umolanga nga kule mai ko fo yo Paulo uma ku ai ko le ai e uma ia la mako kam fo ia taulo ia e kele ai ko va ai ma kilo e kele nga ke enga Paulo ia nga mako mai e va ku me ku yo au va fa vela ia a mai e fa vela pe ese mea ele
ka ko ia fa gas ai ia wa pe o ku manga ia sa fa ia so ia mo ila e umanga mai Paulo aver fa alo ia o nga fa pe hoile ole makai ole ainga ia mapo ku ia i fa den mau ka la ba ku ka mafukanga skani ka ko fe wa ia wa mele wi nge nga umanga si ke ugo aso pinga lo le ba ia te au ia ele o ia se tu la fono na mea ai mafuanga e fa penai Paulo ia le manto maliu le sa fai le peno fai atu o le si Paulo e uia o savai lava a o le maku kua ia o kamaka ngawa wa ese le tua inga matua sa ia so ia sa le aula o le matua maloloina o le tele o le matutua le wa ia ile au makua kaningei o le lela longa o se mea ma le wa ngase wa fainga mai ia tasina mafuanga i te loa ai ele mawhai ona ia ai o le mea sili ne tāua e musu mai ale longo winga wa umanga feso ka i ma le Paolo ia le whanau o le toina mai malie ma ko ke le ngofo i le loko skoinga langa ua mama i le awaenga ia malanga i fia vabeo le awaenga le ia pia i ngā gwen ia ele abatua o le Paolo le anga o laio mai ai ma tangata fo i e mau tofinga i le malo o lai ei la ko ngā ko fio e kuri a wole mawhai ua mai pe e whaailoa la tō whaaloalo i le toina le ia au le si Paolo ia angai ke whaafonga mai e sau mai le makale i paka ia e le mawhai ona e koe o mai e kuri le wa a o iai fo i se palpala malo po se le a fo i e maua ia e ke fufua i vai o i kungu mai ke kilo iai o le anga nuu sa whainga o fia i aso ia le anga o le aso ngei wale koe kukucha wa tele mea fe abeai wa turi fo i wa whangeta fe malanga i ia wa aso ia sa mau ki ngoa e ku Paolo momoe momoe a aso ngei ia wa koe o mai e koe kuri kaimi o maa fe malanga inga ma kulanga ngā ai le o tu uai la ele whapea a babeteu ono whapele o le whaaloan o ke le o lo ua tantonunga ua fuatino uma ia le porkalamenga o me yasone e fua lama e tatou a whai o la ua musu mai ia whamai ngai ko inga malie e whaingikanga ngofo koe a kolmaru pa manganga o le eselo ka fia nganga saura ke ulo ia e whapea ngā fo i po le alava e sawama ke ulo ia ila ulanti vitilo sa le aula e reise mea o ian a e tango e tala le ia le anga nuu sa iai e kaunga saulu Paolo ku ngofo a ua mawhai fo i onga le ngofo onga iei mafua o le so tua mo kako ua fua kingo mame e ke fiu e ka mwhai e ka fiofi se mea ua paua le ale mea o le lumu te ale aise mea e kewa aua ngā le luma la aua ngā le luma nge i le aise mea e ka penga e kewa i pao ai peo le ale kai me kewa e le lei umaka niu ia iei mafulanga wa iei mafuanga wasongi wale koe kuria i le mea sa ia i lo ule kani tonuma fai le lei le aso o le fai le lei le aso o le o maili o le pao eo o fia ai fia le whanga ua ko inga le palasi kongi le wha moe moe le mea ngai ka ua ia kia ai ka ule lei ai fo i malemu o nge ise me uma ai fai whasalanga ko a inga le mu o le mea e fupole ia ai fai mea ia le lei ngata ai umatu ele manguka aia o laivi ia ma whawhiwhia ina le nuu lato mai e mo ia leo mai ang ngofo mai alai loa ma me ia stu ma lo hafta pula so tira fiele pula kausiel tanga e fole fesiri nga mai ia ia o le kausiel o le fale kua po le kausi o le o le makai le mali
po le ale le po le kula fale e ka ua le kausia li le nganga lau kele ia pe a fua le nganga fa paolo o le kausia li a pa u ile nganga fa paolo e ka ua le kausia li e kusa pe wala ia e lua me lai ke vai la evakua a vai le poko le nganga ko i o la ia le kausi o la ia maleli o longo winga a fai o le ali o le kausia li o longo winga o le fale tu a fai o le kula fale la mali ya nga ye o longo kausi o le kausi a le kula fale lo no winga o le to lua o le matai le o le winga nganga la kele le mafa e fa kalai mai ile nganga fa paolo e ke lo ai lo kulanga po le ale ko inga paolo le la e alwa la fai ke kausi ali o longo winga ke ka penga fa kausi ali ia o asonga o ka ko sila fo ia sa ko wa fai uma me ia si ko wa nge ia songi ele ko e alu se kausi ali inga se paolo ko wa lua ku male kupe e moringa fo ni kupe mai e o ngai lo kupe o aku male ai male kausi ali fa ka ti male ko e si va la le fainga o le ngā luenga ale kula fale le e karia kua le ia pao e si va ma au mai kilo ai nei ia mau ki ngoa e faingi la fokonga pe a fai o ko mai ka faingi la fokonga o ko inga lai ku mai o ai lua koi ma ke kusi ku o le fainga ka alonga e fai e le fa pela se ka alonga i songo ma foi le o me mamaru o me mamalu wale ko ye se la foi ave nga se la fokoma e la ku konga e wa ko male upu vole ya la fa kifa le nga ia me upu nga bo ai sa ko wa ye upu ka fa mo fa nga o sia la fo o sia ya nga bakulo la fo mamalu ole ko a sia fa kifa ya sa wa e ye fu i se ku ke siri fa pe e leo se me ai ke uia o nganga le o nganga fa fa po o nganga e fa fa po o nganga ma di e le fa pe o se me vo le wa songe o puler ku la fa la ko ia i la nganga fa ai pa o ar va ka o ye sao sa o mo bongi mo fe ka ui sa o e ai o lua pe alwa me o la fore ke fa la fo fa kifa e fa upu mai fa pena o me mamalunga ele fa pe va ku se kupe se ke kusi pe va ku fua fa pe le mamalunga ai pula la ngol mele ta o le fa matan le faivo fa le po e fa pena faivo fa le po e fe ma ke fo ngale ma pa if so ka wai up ai atamai e te ilo le ale winga o le winga nga ole e ke make ku le mela la ka alo mai ko inga la e la vo e make mai o le ko inga na o fai le e la baksinga u fa kai fo o le ia ke silfia fo i sa fo kula fai o la o mapuli no va ya kula o mai uma ia o le la fo mua nga ngo bea ele o le la fo le la o le ngamula ulu lanku mai ango ave le lafo ngamula ulu ma le lafo kuila ave mo lafo ngai lua ole langa ola u mo tu ya ma fo pa ba ko lo le ngai lafo o isi makai ole ai nga langa ya o ya mangai po fa fo ya o ya alo bali cosa sa ba go lu ngai la so ma lo le kuya kwa wala nga ole kali ole ni fa le ma ya ko inga le mali ya e pe yo na ke kango e make fa pena o fa ko le makuai fa mo mai la fo ya abel la fo ngamlo abel la fo le kuila o mo fo ko aba ko le ngai ko fa ale ngai ko inga la ngai e mga isi makai ole ai ya e pe yo o ngai me ngai ke kango e make vo le fa ke mo ngai be ngai wala ngai o la ke vai ko la mo fuma ya malanga ole mu foi ele ka make se si mo masange ya sa mo me kam fa ye
Ele ia lang ole ka ke lunga mo meu o si. Ia. Ia polo ku polo whanau e meo me kau maliu. Ai ele me leo ke kilo pe ia. Pole aso fina ngalo. E istina leo lang vai su leo e sula konga. Ia. Okay loanga lo istina le mai pangu. Ia. Ia o langa vai su le vai ane fa funga mai le tunu le sula konga so se maliwa. O fe an mau o isi foi maliwa fe se vai e alu asi zero korea. Ai o lau fesili. Ai fa fe ia le awa luma. Ia. Ale nu. Ia. Le ala konga luenga le fa. Ele ai a sisi ona. Sula konga. Io. Ele ai sisi ona. Me lea le taleni malanga nu o le fontina. Ilo uata tonu mai le se me la fona. Ele o la fori ki ngale ka ofini ni sula konga ka kongu. Asa. Le a sula nga sula fo. Ai te ilo le ale se senga e se le mamal. E lua ki nga wanga ilo le tonga ia le mu le. Wala me nga ki ilo ka pen. Okay, mo fa okay le fa longo nga o nga solo. Ke fa longo po nga ilo konga ia nga ke sula o ka. E se le mana ia tau. Nanga le nganu. Ilo le ele me na fai il naile malayo le kalesia le uva sanga telsia. O ka porque o fa uma sa fai. Se e falma ia la falolonga wanga falma ile ko inga le o pia falolonga le fa pa si mai o le fa uma pa ke le kama ki pa tulo po ia le stau ma le fa uma ko inga le fa fa le ma di o paulo tu ma bus ia ma ki a kongo ngai ma fa ni ku fa pa si mai nga ku ko le ko ma lo alpi e fai mai ala falolonga ai e alanga kuala kanga kai sula ko sula ngako kelo ele umale le fa mai alpi mangi ia selu ma si ia le kami fo nga pusa apa ke kele fo nga si mai pusa apa ya lua mai mal puanga si ole ngomole ole finga na le mo fo fai alpi afkaya lo mongago ya almenga kilo ya wa ame fo in termine por kalame ole anga no umalanga ngana mo tupulanga fan na Sila Australia e nisi fo yo tamali ole tunu ola to faya le anga no tasi maisi por kala pe ol por kalame ole fo ba ese mal o isi por kalame wala to fatawaina lama le mo le o me ole sule to pa wale me ngo ba e risi kai ole anga nga ko e vakule la koshi e kala kwa ia e ko sula kwa che ni ia nga umale walo musu ia fa ka mai ki ele ai o ke fa ka ni mai se ke o ngo fa sula ele va pe ole fo mai ko ia nga ko sula mai ko ole fo e ma ko sula ko ele va pe e fa e ma ko merda e fa e auto ia ole tulanga lena ole mamali ole o ke vai fo isi ka pi ka fai ngai tina va ye la ko ia o fa ima ko ka nga fo ye fa ma ia o si kami wo ole nga ka nga sula a wo ko fa mangongi ia le ko ole ai nga ko ole aso se mo me o tanga ai yuli nga ka mai ka ilanga o fai bola fai ka mai ka o le ma ia fo le nga e o ai le o ka fia i lava le voluma u ia a fia sula fai la sula vai ma ko ai lo fa ko a pisa ka ko le voluma ga ko pe a ke wa ku ka ko e le ku a fai o lai mai ele fai ko mai ko sula ko la ke o e po le ala o le sta wai le nga nga tanga se 99 o tu fa
Ia ke mga ko hoi wa vaene fa fonga mai le tunu tu pe wa Yesu ia inga o tatou Paul Kalame. Ia. A leo titiro atu toe balu minute o tatou Paul Kalame le toe. Wa whaatanga wairi tu lai tas. Ai pule tatou i te tala o le laina. Ma le tala ina. E pule ala tatou e le whapea. Sa leo mai sia tama i whaalinga si whaiatu whaamamoi pea. Ia. Ai a maile a vandole. Ia. Kua leo kako ia ile. I le vai taimi o popua ngao le ni. Ia. Ia. Ewa tatou ia leo umale sa pama. Ia. Leo tatou sa valia i popua ngao le li o le spaleile. O le aso lon mali. Ia. Ia. O atua i le sa lo tu tu. Ia ai a vere nei a vanoa watu ini whamanuianga. Nānei. Mai ni mo o ngā lofa i nei o tātou ainga. Mo hoi tu atu lea vanoa i lo tō whānu tua. Ai whamaruru atu tātou Paul Kalame. O le tā lara tātou leina nea whiawhi leo mā nei al whasoa. Ona e mea sa whia whamala malama. Peitai. E le hu malama lama leo wa tō whafonga maile. Tala le. Ale tō whānu matua i atu i pēa. Ia o aunga nāo le whamoe moe le whapea intua oio. Intua oio mele lei. Le whātua oia mele lei. O mele lei umaa. Ai ono le swinga o le soifuanga. O lo tō soifuanga tātou olai. O le ana lea pe o le vaenga tā ua le o le umateu. Ono uvava maung whanga. E sa o ia lau renga oso ia. Sa o mai mato whai me oro ielma liu. E sa whapena i nāso. E ale o fui le tonu o le fuatamo londa lo. E whapena le anga i lunga o le tātou. Tūma le anga i whanua. I tu tonu o lalwhanga ia. E maisi o le anga nu o le tātou o tunu. Ia, e watu ni whamanuianga fo e sio mātou fo i nui. Samoa. Rie rua mo pum sa pista e usole ia whapea fo ile malu whatu whanganga i ansali aula. Mea fo i o lo nopia i eile au whainga lunga tofi le tua lo whatu whano no manu o se manuia o tātou mua wale no manai. Ia whamanui atu le i lo tātou walalwhanga. Ia whapea fo ia le lalwhanga o suto lua i samatau whaoli i maringafa. Mau tu ia anu malu tamale langi ma le saufu inga ia le moinga na yo mātou ainga lo ia ina mātou te whamani atu le asu maliu tāl soifua ilo tō soifua mo le mātou ola tātou au dia le asu wha moe ina wale lalo langi atoa ia ai mai se fui o nisi o na yo mātou ainga woma e masani wa le maua o tō suafa ia mātou te aro lo whatu ia munuia telele e seta ele nei foi tausanga tātou to e whailo al tātou Paul Kalame. Ia mole vai Yesu fau. Ia, tunatu lea vano whai umarita Paul Kalame. Tu pea, mal whalon? Aftai sa lea ula. Ia, olo whafonga fo ilo mantu nuu i sa manta. Le fio to manta ma le to whaoli i e pe fo i le fio le to tolu oli i. Ia, ma le nofo i tuainga i a tale utongi po e na limu tua i whale pulu whao tofi. Te nane le fio alo lilo mayama ma fio fo i tu maunga po ma le ainga. Ia, malu ia. Sa soa ma le whale whao sa mai. Fio matou nuu po ia o lo tata po i mai whaftai. Ia, ia manuia tele le seta. Ai fia wha mai se fo i le nei lao lao. Na ngai whenga tā ua la ngia titi le a ua le maunta e fio ai to manta o le sao. Ia wala ngia fo i tupua i lo musau, na lo le oa ma anu me, ia e whenga tā e fio ai le to whaoli. Paulingia le ala le whanga o le inidi e ala ta iai sa le utongi poe. E na ua tu malo le fionga ia sabea soi sa noa le utongi. Ia ole pe foi ona tu lolo le to la fo le fue ia talaina ia leutongi sa no ona o le vala ia le tua ia o lo o ia ona
alalafanga ma patipatia lona soifua ia e ainga fo'i mauō ma le nu'u I sini ia ua le mawhai ona whaatasi ai. Ai whaamaise atu le whalitua ma le nofo ala. Ia ma lo tātou nu'u ma le ainga uma. O ai lama o maua le abanoa. Ia o lo isini o lo whai ai ia toi sa minga I le stofi o le kionga I asoi. Ia po le fitalenga ia le tonu. Whaamaise atu ai le atua. O nai o mamatua ia nu'ualitia filoia li'i ia kopo ma whaimāli au kilani New Zealand. Ia, whaamaise atu ma o ia whaamanui atu le eseta. Ia maua pe o lua le whinangalo malosi whaafitai mo te talo e langona lava I so uma e maua ma le whanau. Ia mana o lua te talo mo lia mo I mātou whaamanui atu le eseta ia te o lua. Ia e whapena fo I sinu o le mātou ainga nai le fio o alo maritoa ia sa pau ma le tatimu. Ia, fio sa tilialo, la le tai ia le ngautala ma le whaatolu ma le fitalenga ia luatua ma le ngosa le nua. Ia, whaamanui tele le seta le tatou nu. Ia, o la mātou tala lea, whaafitetele le whaafonga mai Samoa. O iai se whaamanatu po se whaamaite e tasi o ao ngā mo lau whaafonga le tātou Polokalame o le wā filifili. Ia, whai mo le tua le nā, o le tātou, mo tātou fo le nā. Ia, o le mātou tala le ai whātou whā atu le pitaleinga ia sa le aula. E whape fo le fionga le mtua taulangi an taito I ona whaiva. Ia, mātou whātou whā soifua Samoa. Soifua ia. Soifua ia. O le tō whamamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whaingatā o nā saina. O le ia I vivia e au matā. O le fuela velave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei Polokalame ua whaingoina o le vau filifili. O se whaamanatu. O se whangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tātou Polokalame le au whaafongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau whaasaunga I le nei po. O wanganu o te pia ia. Alue so maisa. Alue so maisa. Ia sa po I sua maiso. Ia sa po I sua maiso.
mi do tole mai le ua fa mi do te vete le tula iva o mai at sport proclame linga lo po ma linga siava o le mau pili moli no to so fu mo so mani na ma ia so mo le so lua ia spa po por camera mau pili ia le po ta pena mai ia le sunga le pa penga ia al sana pui maona makapi mo le tato proclame mo po le po arveto leola smaila pa ponga Samoa. Ia o te fatalo fatu le ngang faloalo le nei fiafi le tatu o tunu Samoa le funga mai le mai moa mai le kio Samoa ia a meise fo il nei pol kalame o le areto leola ia o le nganga lava ina ia maua pele fa malosi mo i tātou ia ele se poto po se ata mai istangat ia a lo tātou utu vai pe ile fionga le tua maua mai ai le upu moli ia ma le tala le lei a wala tātou soifua fa le nganga ia fatalo fatu ile swafa manu malo Yesu Kristo tātou au whaafonga ni fiafi ele malu le tātou o tunu ia nai mātua i to māmatina o lo wa no foi fale tangata mātua ia po o mnota foi malawa whaatalo whaatu i lau whainga ruenga le tua i tovina e fia o lo tala whauto ai ia ma ua o lo ngā lue wa puna wai ai ana au auna wale la ngaina ma le folfloina o le tala le lei a Yesu Kristo. Ia whaatalo whaatu le tātou atu nuu i tupu mai o le tātou atu nuu whai launga ma whalupolu o tō whinga a lo le soifua manuia o tātou tama mateine o alo ma whanau le malosi o le tātou nuu ia whaatalo whaatu ia te utu malawa a wala whingalo leo le tātou lii ia lofa i whana wit lau tala vau ina ia maua fua e la tau le maftanga ia ma le se taimi ma le li o Yesu wa o ia e fia i tamaiti ma i la tau o e tala vau ia pa a huta mai ia te ia le nefi a fiafi la tātou mafau fau se upo le fionga le tua ia meise le nei vai aso lo tātou tawalia o le laupama vai aso le laupama io le sa ma sani un tātou mafau fau ia taru ai o na tātou polkalame o lo fai o ngā tonu o le vai aso ia o tonu o lo iai pēr i le mahtumofia ma le malu fo i o lea fo i a whaamanatuina o le laupama ma le malanga whaatupu o Yesu i Jerusalem lua awhi tau sanga o vai. Si o tātou te talo, lo mātou o tua, lo mātou te māpa ia. E mātou te le mwhia se mea tasi au noa ma lo whaatasi mai. Mātou te wala au ma le nganga taritonu lo nganga pa ia e whetalai ma te tai le mātou maftanga le ria fiafi. Ina ia mātou maua se whalu manga tāua ma dau ngā. Ia wafo e le soifua au auna le soifua whaale nganga o tangata. Au mātou wau mau wai le nei lalolangi le tu mau. Hatasi mai o e to mā, Yesu Kristo lo mātou lei, ia i umea umalawa i lo suafa pa ia. Ona o Yesu lo mātou whaola. Amene, ma amene. Ia. Ia, ile māteo lufu tasi, lolo tātou tau talai, a tonu sa whalongolongo ia ile sau ma vai, ia, le sunga fua, le aso lua le nei,
i le malanga whātupu e Iesu, la tātou le fo i le vaenga. Ai se o tātou wawa ai ina ua tau nuu Iesu o Yerusalema. Ona tātou maua leo le whai upu lea e sfuru ma le tolu o le mta upua lea lufu tasi. O se tasi lea o lua i ngā luenga po se o le asia singa Iesu ina ua tau nuu lana malanga i Yerusalema. Fai mai le fai upu e sfuru ma le tolu. Oi amata ma sfuru lua. Ua urufore atu Iesu i le malu malu o le atua ona ia tulia uma lea i fafo o na fa atawa i le malu malu. Mana furi i lalo lau lau a na sui tupe. Mana fua o na fa tau lupe. Ma sfuru tolu. Ua fa pe atu o ia te ila tau. Ua tu sia e ta ua lo fale o le fale te talo. Ua whaia e o tau maana o wha mea. O te tonu o se tasi lea o awa onga ta ua o le ngā luenga o tātou li o Iesu o tātou maua le tusi pa ia. O lo o ta ua fo e le tusi e Mareko ma le Luka ia ma le Iohane. O lo o ta ua ai le malu malu o le faltitalo o le atua e malia le ba fetala Iesu yo so el mate yo lufulu valu yo to watu fainu umala maso baptiso atu le swafol te male alo malanga pa ia ai fai mai o lona malu malu le malu malu o le faltitalo ele o se fale la unga ele o se fale viinga ele se fale o na fale ai o le fale te taro mo le atua e taua on tātou langona fatas le taua o le soifua te talo o le tangata molona atua ai meise o se teimi lea e le tangata e mafuta atuai o ia ile li ilona anganga e ala i lana tala noa atu ma le talitonu ma le patuatua i le li. Ma tu ina atu lona loto atu sa sa atu lona le ngona o le tangata i lona ta maa o le lang. I mea o lo o pale tonu ai, o mea o lo le lei ai, o mea i te tauna i a whaia, o mea i te tauna tu. O a mea uma o lo o tātou mo o mia ele so ani ele tu te mi le ta tu te vatu vai e ala le tala noa ile tua i me uma lava o lo tato o te fia fai e vi i ile tua o mea e tau ona tato fatino ai o lo tato pa ua i pea te tonu ua malanga atu Iesu Yerusalema wa te atu ila tau na ala langa ma whapeane o sana e le alo tawita le tupu o tangata Iuteia. Ma vai atu lea vaenga se vaenga taua malanga Iesu. Ai o le teimi mua lava le tau nuua. Ne iau lufale ai le malu malu. Ma ua ne iau ai tangata o lo whaia tūlanga ia. O le langona i le nei fiafi samo. O te tonu o le mele o lo whaaloalo i pere tele o e kalesia i te tonu o whalesa. Ina ia aua ne i whaonga ina i se siamea. Pef. Ale aini fale ia o whaonga whaile puti ia pe fai e fo ai tonu po stulanga whapena. Ai a tātou maho whau le fionga a Iesu Keriso. Wana ia te ena ia winga uma. Ona olona alofa ma le ola whaalo alo i le fale wa tau ai le atua pa ia. So se mafutanga, so se nuu, so se kalesia, o loo iai so lato malu tapu ai.
E awa i tātou mana natu ma tātou tilo ma tātou whaitau pēr. I a fionga i Yesu e tusa ma le tāua o le malu. O le malu o whaatusa ina i le soifua ke wiso. Mana tua fo e feta lai ma Yesu i tangata wharasaia o tangata satu keio. Iau tautu i lalo le malu au toi whaatuina i aso e tolu. Whaatusa i eilo na maliu i le malu. Te tāua le malu, ma le whaolotanga o tā pena ina e le atua. Mo le whaola ina o le lalorangi. O te talitonu e ao ina whaaloalo tātou. Tangata uma. I le whale ua tā ua e whiu ai le atua. Ia, e manatu nisi e le o le whale na whaia lima. E le a whaina na. O tātou I loa e siri atu lo loto whiu ai le I a mama. Ai o te talitonu foi. O te ioe I le upu le I a mama o tātou loto lani o le a whiu anga o le atua. Ai o te talitonu foi. E au foi na whau wina mwhapa ia ina le whale o le atua a wā na o ta wailo na swafa. Na e whauina tātou whauina le malu ma le whale sā. E a whio ai le atua. E te tau na tātou mātāla, pe tātou te whaitete, I tātou upu, tātou te tautala I ai. O tātou leo ngā ina ai le mamalu, ma le paia o le malu, ma le whale, o tau ai le swafa o le atua. O te maru whau le steimi a whai, o leo whau ngā ina le whale sā o se nuu se a inga, ma le whalo alo, a tonu le ale le malo loa intangata I tonu o le nafale. A wā wa whai ai, I whainga tangata, e le whalo alo I ai, la tau te le manatu e tā ua le whale, ua whaia mo le li. Ai le ngona pe ona au mai le nei fiafi. O Yesu le alo le atua o ta ua o ia o le atua leu tino tangata. O le tuspa ia o le upu le atua. Upu tustusia le atua. A o Yesu ke riso o ia o le atua leu tino tangata. Fai mai Yesu o lona fio mai le langile. O le va ai atu ia atia. Ua va ai o ia el tamaa. A e fia la ai I te maa e tala noa I le atali. O Yesu ke riso o ia o le suri va aia o le atua te maa. O lea o tu ua I ai le mamalu le pa ia ma le mana ma le malosi I le tangata o Yesu ke riso na te whai ai mea uma peia ona whaia e le tuma. O Yesu o le upu a le atua. O le afionga a le atua o lona alo lea o Yesu Keriso. O ana afionga o lona mana lea o ia feta lai atu. O le upu o Keriso o ia feta lai atu. Ona iai lea o le langi ma le lalo langi ma mea umoro tumuai. Pai mai Yesu na o iai a o lei, iai Abrahamo. E lei se mea na whaia, o te lei whaia. Na o whaia mea umalava, na o whaia moau. Tātou te whainga tā o na malamalama I ele tanganta e leo I le tua. Ai o le siri esele nā o le atua, ai meise lo na alo Yesu Keriso, lo tātou tāpua I ai. O mai nei lai, le whale leo tātou whalongo I ai.
e te tau o tātou whaaloalo iai. Tau te sila fia iai, ia te ngata e whaali o lātou manatu, malele alo lofa i le atua. E whaali lo lātou wikta i tonu o le whale o le atua. Whai atu iai e whai mai e tau na sao mea. Ai le sili na e wha sao i le atua, lo whirangalo, ta mā, tina, pe o lo wita lea o wai atu i tangata ai ngalo ia le oe o lo fio le atua tonu o le manu manu. Langa o ma whapa ia ina le tingi whale lea, i le swafa o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. E le tau fua le swafa o le atua, isa mea, ai a whai te tau mo lo whatu atua, o lo ua whapa ia ina le nā whale, o whapa ia ina le nā pula la, whapa ia ina le nā raenga o tangata, ona o le swafa o le atua toltas. Tau nu atu Yesu i Jerusalema, ma ia sauni mole o le lona maliu, ele o iloe tangata le a maliu, nao tangata o lato fuafua ma lato planninga le fasiotinga o Yesu. Ai sila fia Yesu, o lona toe weekend o lo autu ina atu lona soifua, mo le finangalo o lona tama, ele o whaia ona o le fuafuanga tangata anga sawa. Ai na tu ina mai lona soifua mo le whaolaina o le laulangi. Ai, o lo tupu ia mea ia tau nuu ai, le valo anga lo a maia i le fionga ia le atua. Hai maila ia. Ua fio atu Yesu i Jerusalema, sauni uni ai mo lona maliu. Ai va ai ai mea i seitanga i sa moa i le langona o tupu. Ai e sauni lona soifua e maliu mo le whaolaina o tangata. A o tangata o mtua i le mafo whau. Wala tō whaunga ina le whale o le malu pa ia o le atua. E whai ai o lātou, a lātou fiafianga mo lātou mea loto i ai le tangata. Ai tonu e reisi siva pea. Io aina i repena siva pea. Ai o mea o lātou whaia. O sili atu na lātou mafau whau ia lavo se tupe maua. Ia maua se whaasili i tupe wa whai mai le hia onga. Ai lātou malau mamoe o si eilau taulanga i Jerusalema ai eile ila i lalo lātou fwe po le manawa o le mamoe po le talinga o le mamoe. E le talia lau mamoe whai eilau taulanga. Ona avele i tangata ia lātou te valivaliina le talinga le uruli whapa e pai. Po whelawa meo i eile le ila uruli. E valivali whapa e pai. On te tongi lea ina ia o le mamoe lea i le tūlanga e te tau ai o le whaingu taulanga. O winga ia mtonga fiti ia tangata lo sa ilia ai. E le o whaia e le mere fina ngalo i ai le atua. Le ale mere fina ngalo i ai le atua. Ia whaia ma le loto ma lie. Whaia e le whatua tua lau taulanga. Whaia ma le nganga ofo i natu. Ai le ise me whapena. O loo baba ai se wala e mau e se tupe whaasili. I mea ia e watu e tanganta lau tele. E osi ai le taulanga. Ai a tātou maru whau tātou wana pō nei whanau o le atua. Ei ai malu. E siri ai pa whai se whale leo se malu. Ua whaatala le i ai tanganta. Ua sili atu le manu o tanganta i o lato lava loto ma lato mafu whau. Ma le tanganta lea nei te ua le to e lotu. Ua sili ai tanganta na i le mafu whau al whaife au o lo te leela na taulanga lo te leela na msosani i lo o le atua lo maua i le ola. Lo maua lau manava i le atua. Lo e ola ai nei matai au pe a tu sai mo lona filangalo. Awa noa lea fa lela ngona i le atua ona
o le tangata leo tele le tonu o le tangata lima malosi ma le tangata na te whaia ngā luenga te tele o te tele tonu sa moa ma le au keu siano o le whanau le atua i o tātou toe mānatu natu e ui a ine silafia Yesu o lo oita tangata i a te ia lo lama tangata e fesioti i a te ia ai le fina ngalo Yesu e alu loa lana malanga i le sātauro ai le whaasao ina le mena e le mumnatu le le ina ia whaangalo ngalo i lona wa ai e ao na whaatonu na whai mai na furi lalo lau o sai lalo ia ipu tupe mtanga tupe mea umasai ai o te tonu a whai stingata e le masani ai to tele o winga se misa tele tupu ai lei a whaina le fina ngalo le paule mea lo manua ai le fina ngalo Yesu o le fale te talo o londama a wa whaunga ina e te ngata whaafolinga wa whaunga ina e te ngata le whaaloalo o loo fia o loo manatu e le vi inga mai te ngata lo fai al ngā luenga i le whaal tangata ma le whaal tino ai le o fai i le alofa ma le whaatua tua i le atua i le ne fiafi ma le tātou maftanga whanau a le atua o tau si le fia le upo o tātou whaitau iai o tātou whaalonga so o iai ai po au ngā ai lo whina ngalo ma o tātou langona o e manatu iai o tātou tausi iai ma le whaaloalo. O e lotu se e ka le sia misa i tonu le whanasa. Tau e fusu tangata i tonu. O e lotu ai se lotu whapena. O le asa urangona. A si le mu tangata malolosia ia o lava na manuia ai le ka le sia. O te manatu e tau o na anapongi le ka le sia. Ma faisi tūlanga wha maulalo i le tua. Ona wala tu le mafo fau i le whao ngā ina o le malu ma le whalatatalo o le tua. E le i misa i tangata ia i utei e tonu o le whale. Na on whaatau ai o lato o loa ma mea. A walawa le la e turi e sina ai lantou e le li. Sa moe le ne fiafi. Ia, ne utou pia mai, pe iai se aia ta. E le isa ua aia malu, o le kalesia, ma le kalesia. A iei la ua aia lo ua tuha, o te alofa iai, o te whaia ea iai, o te vivi iai, e ao ina pa ia, o mea uma o tātou, ta uina ai lon suafa. Ma ia, o tātou whaaloalo i lona whale, o le whale o ta ua, o le whale te talo. E leo se whale e tā upu waini ta mahali i mani whailaunga. E leo se whale e whaadi ai le fia o le sti akono e le si au. E ao ina wha maulalo le nātangata e le li. Wa o lo fio le tua i tonu o le manu. Ma e tau o le tātou a tilo iai ma le loto maulalo. Fai mai le amatanga o le mta upulea. E fio atu lo tupu. E ti e le asini o le tamai asini. E anga malu to e loto maulalo. E watu Yesu i Yerusalema i tonu o le manu. O ia o tangata anga malu ma le loto maulala. Ai lei a verna ma a wala e tuu ai le mesao. Ai a tau o nā alualu i fafo. Tangata le mafau fau. Ma tangata le loa le atua. Ma le whaalo alo i le swafo le atua. Ia. O le whaamanatu lea le au auna. O si toe whangu lea ia i tātou. E mwhai o na e le fia mai i a tau. Ai, o te tonu,
a tātou whaia ngā luenga ma le loto maularo. Ia i tātou le anga malu ma le alofa moni i le atua. E te malama lama i soka ngona. O te whatakisi ai le malu ma le mawalunga o swafa. O le tātou watu nu o e o lo tāpua i de malu malu ma le malu malu. Ia o tātou whamua mua Yesu. Whamua mua le atua tolu tasi. Ai le o le tanganta. Tātou te talo. Vi ia lava oe lo mātou te maa. O oe o le atua pa ia, o le atua ma malu lau fio. Siri ese oe, e whawa vau oe le atua. O ia te oe le ola, ma le ola atali. O oe o le atua e ma whai ai mea whai ki tā uma. O oe o le atua ami o tonu. O le atua whamaoni. O le atua alofa. Ie whamangalo mai ai mātou. Ona o le mātou le whaaloalo atu i lau fio. O mea o mātou tauina ai lau suafa. A o mātou le whamaoni i lau ngā luenga. Ta mai, e silsilane i lau walu pelo i Jesu Kiriso na maliu ono i mātou. Ma e whamangalo i nai i mātou. O mātou te talo atu i atu maurevi inga i lau fio le nei fiasi ma. Aso uma o lumanai. A o mātou o nofu sauni mole. Whamanatuina o lona maliu tinga. O lona toi tū manu malo. Ia sangavi ia e pēr lau fio. O mātou te talo e ala ia Jesu Kiriso lo mātou le. Amene. Ia manuia le seta e le whawafonga lo tātou o tunu. Ia tu mau pea lona file mu. Ia te tātou taito tasi ma ainga ma e kālesia. Ia e pea lona swafa ma matu. Ia tātou toi whailoa ila nāwa yaso mua mua. Ia le nei fiafi. Ia tō whāso i fua. Malu o Samoa. So i fua me e manu. Ile Messia le fa ola toni tu le mata ato mabina ile Messia le fa ola ala la matatu ilo na suafa awale mapu ile fa ne ala la matatu ilo na suafa
Pumania le kalesia pa po tonga ke sana Samoa I New Zealand. Stasi o vi inga no tātou tua tu watu le mana. Pamai atu ai le tātou porklame areto le ola. Le lama porklame lo te pere inga sunga le pape ngainga ya al sana pui maona makapi po solua o vaiaso taitasi. Pa leo el langona le pape tai mori atu lau sunga le pape ngainga al sana o malo le pale, malo lava tā pena ya meise le fola ino a fionga pa ia lo tātou tua. Solu o tātou vai mam lama o tātou wana pa malo tā pena pa tai ya mese lava lo sa ia o taime awina mai nei por klame po solu o taitasi ya pa mria ne li ya o lo mar freto ya e ti man no falo e kalesia West Hapa lo nga lui ai ya pa mria ne li mo nia foi pe nga mano longa nei po nia foi sa ningo le seta tātou e fero ai foi ile mai ya spo pe au dia ile alofa malanga leo lo tātou matai. Lua su 5 minute o na tāna o le tu la sfulu o mina tātou porklame o mina tu le ngana Peretania Universal Church ea o na mina tu ai whele o pesenga se porklame se pa ia le tu la e ono le tai au. Ta tonu tau lunga ai foi ea ma se tau tua le nei po fa malo fa aptani maro le tunu lau tā po inga o whaipa tā po ia e manuia mano longa o le nei po le alofa o le li fa puina I tātou li aplau tele o lona alofa tu noa tātou maua lon file mu mano lo manuia iona au la via I mona au fa mano lo le po ngisa tātou lia I le aspo I lona alofa malona angare nei manuia sa uninga e ka le sia le upengan benga ya o sai maso o talbo tu langa o lato sauninga mo por clamere seta ya yai le file mo le li pa ria atu il manu le tu mai se manu e kalesia manuia te seta maso a ingo bo mai masani e manuia la mano longa le po Leias pai bai asa ma se mau sa amore atu pele pa mo lano lava taito e taritonu leias pai bai asa ma se mau Male upo le tunu a pe o sala le ngana sala ya pana ai pa mo lo to nga ke siano o te manga ai nia le ya la to sa ma puto mai lungo le apia polinga ma lungo le YouTube channel ya lofa te le atu ai ma via la mano longa le nei po taito te lo to le ona soipua ma ia manuia